17,500 mile an hour in a space station in freefall around a ball. Look how embarrassed matey boy in the middle here is. Look, he's not only having to entertain this silly hairspray driven pantomime of stupidity, but he's also starring in it. And look, look how embarrassed he is. I don't blame him. Look. That's the face of like, get me out of here. Get me off this pantomime stage. This is shocking. I didn't sign up for this. Ha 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 ha